Halo, Assalamualaikum. Balik lagi di channel aku di ST Denatur. Kali ini aku mau membantu menginformasikan produk dari Denatur Indonesia untuk mengatasi keluhan batuk, baik batuk berdahak, batuk kering, ataupun hingga batuk berdarah. Nah, produknya apa saja? Dari Denatur ini ada 2 macam obat, bentuknya semua kapsul, sangat mudah untuk dikonsumsi. Produknya ada Detopar dan PPK. Nah, sebelum saya bantu informasi lengkap mengenai produknya, saya bantu informasi mengenai keluhan batuk. Batuk berdahak terjadi ketika tubuh menghasilkan lebih banyak dahak atau lendir pada saluran pernapasan. Sedangkan batuk kering merupakan batuk yang tidak mengeluarkan dahak. Dan untuk kondisinya, batuk yang terus-menerus itu bisa juga menyebabkan batuk berdarah. Baik batuk berdahak maupun batuk kering bisa disebabkan oleh berbagai macam faktor, sehingga untuk cara mengatasinya bisa disesuaikan juga dengan penyebabnya. Batuk merupakan reaksi tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam sistem pernafasan. Selain sebagai respon terhadap masuknya benda asing ke saluran pernafasan, batuk juga bisa merupakan gejala dari penyakit tertentu. Saat debu, polusi, atau alergen memasuki sistem pernafasan, otak akan mengirim sinyal melalui saraf tulang belakang ke otot-otot dada dan perut. Ketika otot-otot tersebut berkontraksi, udara menyembur melalui sistem pernafasan untuk mendorong keluar benda asing. Hal inilah yang dinamakan dengan batuk. Pada batuk berdahak, batuk juga bertujuan mendorong lendir dari sistem pernafasan sehingga dapat bernafas lebih mudah. Sedangkan batuk kering, di mana dahak tidak banyak diproduksi atau justru tidak terdapat dahak sama sekali. Dorongan untuk batuk umumnya karena rasa gatal di tenggorokan. Penyebab umum batuk berdahak adalah infeksi oleh virus atau bakteri. Ketika saluran pernafasan terinfeksi, misalnya sedang flu, tubuh akan memproduksi lebih banyak lendir. Fungsinya adalah untuk menjebak atau mengeluarkan organisme penyebab infeksi. Batuk bertujuan untuk mengeluarkan lendir tersebut. Ada beberapa kondisi yang dapat memunculkan gejala batuk berdahak seperti pneumonia, bronkitis, penyakit paru obstruksi kronik, asma, kemudian postnatal drip atau kondisi yang ditandai dengan adanya dahak pada saluran napas bagian atas seperti hidung dan rongga sinus yang turun ke tenggorokan. Nah, untuk kondisinya sendiri, selain batuk berdahak, ini ada juga batuk kering, di mana untuk batuk kering ini dapat disebabkan oleh beberapa faktor, yaitu karena alergi, asam lambung, asma, infeksi virus, di mana ketika infeksi virus seperti flu biasanya akan mengalami batuk berdahak, namun setelah pilek sembuh, ada mungkin mengalami batuk kering akibat infeksi saluran napas yang menjadi sensitif setelah terserang virus. Nah, jika batuk dibiarkan terus-menerus, apalagi jika disebabkan oleh keluhan penyakit seperti tadi asma atau bronkitis, atau infeksi lainnya, bahkan nanti bisa menyebabkan kondisi batuk berdarah hingga TBC. Nah, sebelum kondisinya batuknya semakin parah, atau bahkan memang sudah mengalami keluhan hingga TBC atau batuk yang tadi disebutkan, dari produk Denatur sendiri ini memiliki produk untuk mengatasi keluhan-keluhan tersebut, yaitu ada Detopar dan PPK. Tidak perlu khawatir karena produk-produk herbal kami ini terbuat dari racikan herbal alami yang sangat aman dikonsumsi dan tidak ada efek samping. Untuk Detopar sendiri ini terbuat dari 3 racikan herbal, yaitu dari mengkudu, lengkuas, dan jahe. Mengkudu mengandung polisakarida yang berfungsi untuk meningkatkan sistem imun tubuh dengan mengaktifkan kerja sel darah putih. Sedangkan lengkuas, ini kandungan antipasmodik dalam lengkuas dapat melebarkan bronkolius sehingga mencegah serangan asma. Untuk jahe, ini vitamin, mineral, dan asam amino dalam teh jahe dapat membantu memulihkan dan meningkatkan sirkulasi darah
yang dapat membantu mengurangi kemungkinan masalah pernafasan. Sedangkan untuk PPK, ini terbuat dari sirih merah, di mana daun sirih merah ini mengandung banyak nutrisi yang baik bagi kesehatan tubuh, seperti minyak atsiri, yang mana baik untuk menyembuhkan masalah penyempitan pernafasan. Untuk produk-produknya pun ini sudah terdaftar di BPOM, sudah Dinkes, Halal MUI, dan sudah mengantongi ISO 9001-2015. Di botolnya pun tertera untuk nomor POM TR yang sudah terdaftar di BPOM. Untuk Deptopar sendiri, ini POM TR-nya 163 394 651. Kemudian untuk PPK, ini POM TR-nya 173 399 911. Ya, bagi yang membutuhkan produknya atau mengalami keluhan batuk tadi, silakan langsung melakukan pemesanan di nomor kami di 081 329 878 999. Semoga informasi kali ini bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.